Christmas lawmhnak, daihnak, hnangamnak, remnak nan dihlak cungah thar in tlung ko seh. Tuzing caan hi nan i dawh taktak si. Kan zoh hna hin zoh cim lo tluk nan i dawh. Leng i a muichia pah rua ka timi hna kha biakinn chung cu nan i dawh viar. Dawh ruangah vancung khua kai siselaw cu nan kai viar la. Tuzing hin a kai lo ding balte cu hika hin kan pa le hna kan nu le hna balte hi model an auh cang le an kai khawhnak ding ṭamh cikcek an hau hnga. Kai lawm taktak si. Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh. Tuzing caan hi Cathiang ka vun rel hlan ah lunglawmhnak bia tawite vun chim ta ka duhmi cu hi bantuk caan ṭha, caan sunglawi, caan har a simi chungah ka rianṭuanṭi hawi, Pathian rianṭuantu si hna seh, cun kan pale hna si hna seh, tuzing hna zong keimah thengte caan nei ding i an ka pek caah an cungah tampi kai lawm. Cun Emmanuel Khrihfabu member nan dihlak cung zongah kan i lawm i a hleicen Khrihfa upa nan cung hrim hi bantuk khuakhan lairelnak nan tuahmi hi kan i lawm tuk. Pastor cungah cun chim hau ti lo, ka u si le upek si le ani cu lawmhnak bia zong chim hau ti lo. Upa pawl nih duh hlah law ngah hlei lo cu. Cucaah nan cung hrimhrim ah kan i lawm tuk ti kha chim ka vun duhmi si. Si ahcun Cathiang ka vun rel hlan te ah tuzing ah hin Christmas thawngṭha kha chim kai tim lem lo. A ruang cu Christmas cu December ni 25 ni khi kan lawmh ni a si. Tuzing in Christmas zong si kho ko ee. 25 zong si men ko lai. Sihmanh cu vawleicung mi zapi nih kan lawmh ni cu Christmas ni 25 khi a si caah khi lawmh ni tikah khin caan neitu nih Christmas thawngṭha cu chim te ko hna seh. Le tuzing cu mah duhmi te thinlung a ummi te kha kan chim ko lai. Christmas zong hi ni si kho men ko, sinain kan lawmh ni si lo caah ka chim lem lai lo timi te kha chim ka duh i Cathiang ka vun rel lai. Matthai dal li Caang khatnak. Cun Thlarau nih Jesuh cu Satan nih rak tukforh awkah ramlak ah a kalpi. Ni 40 le zan 40 rawl loin um hnuah Jesuh cu a rawlṭam ngaingai. Khuachia cu a sinah a ra i, "Nangmah cu Pathian fa na si ahcun hi lung hi changreu ah canter ngat," tiah a ti. Cun a dang pakhat te ka vun rel rih lai. Matthai dal 20 le dal 7 caang 40 le caang hnihnak. Midang cu a khamh ṭung hna, amah vial aa khamh kho ṭung lo. Israel siangpahrang cu a si kun lo maw? Vailamtahnak cung khan atu te ah hin rung ṭum selaw pei kan zumh hnga cu. Cathiang kan relmi thluachuahnak a kan pekpiaktu kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Tuzing caan i ruahṭi hna usih ti ka duhmi cu power abuse ti si la. Power abuse. Nawlngaihnak, thil ti khawhnak ningcang loin hman kan ti la maw? Thil ti khawhnak hman sual timi hi tuzing i ruahṭi hna usih. Power abuse timi te hi ti kha ka vun chim duhmi si. Si ahcun hlaremh bu kan sawm hna lai. Hallelujah. Thaizing i Khrihfabu ca i thla kan campiakmi kan pastor kha Reverend Cung Lian Mang kha Thantlang EAG AG kan pastor pa a si i cun thawhlawm ca i thla kan campiaktu kha Thantlang Gospel Baptist Church i kan pastor Tha Hlei Ceu a si. Cun thluachuah kan petu ding hi Reverend Biak Mawng hi Thantlang UPC kan pastor si timi te kha van langhter ta ka duh. Ni thaizing i phung a kan chimtu ding hi Reverend Melvin hi Presbyterian Khrihfabu i kan pastor a si timi te kha Khrihfabu nan sinah van langhter ka duh i amah hi cu chuahkehnak hi tlangpi si ti ko lai cu. Cun Suikim Suikim nu le pa ti ka cu nan theih zungzal mi si. Siangbawi nu le te he zong rian ṭuan ṭimi hna kha nu le pa cu an si hna i amah a u deuh pupui le bang hi cu Emmanuel Khrihfabu kan rak thok ka te hin mino i hla kan remhpi zungzal tu kha a si i anmah hi mising an si lo. Khrihfabu hai neih ngai mi si. Bu dang kan si caah hin cuti ngaingai in Khrihfabu ah hin caan hman ṭi khawh i si bal lo i tutan ah amah hrimhrim zong kan Khrihfabu kan pulpit te i caan van hman khawh tikah hin a hleikhun in kan van i lunghmuih ve ti zong kha van langhter ta kan duh i GCCF lei zongah hruaitu upa si zei kan ti hnga tu lio ah kan i bochan ngaimi kan pa pakhat mino te si nain si ve timi te kha tawite in a konglam ka van chim duh ta mi si. Lungai lawm. Kai lawm taktak si. Lawmhnak bia ka van chim ṭhan duh rihmi cu Thlantlang i ka rak zammi hi Emmanuel Baptist Khrihfabu ah cun aw min ṭial lo cun member kan si viar ko cu. Min ṭial lo member kan si viar, kan thinlung cu um viar. Cucaah cun tuzing bantuk hin hmailei zongah te pastor pahra hrawng kan i tel le caan hna kan thiah pah tawn te ko aw. Kei cu ka ting cang le poi lo cu. Midang he ya min ṭial lo member kan si viar cu. Ka dang ah min ṭial lo member kan si lo. Nanmah lawnglawng hi a kan dawtu ai tlai cemmi kan si timi zong kha vun chim chih ka duhmi si. An chim ngam lai lo cu midang nih cun kei cu ka chim ngam cu. Ka min hi Melvin ti bak hi si le mi hi khuatalei le bang hin an i harh ngai le a ṭial hen thiam lo. Kei min in ṭial piak chom hin a hau. Buaithlak ngai nain ka min hi ka rak uar ngai ve. IBC pa can a simi ka pa Steven pa Dr. David Van Bik nih a rak ka sakmi kha si le te ka min te Lai min cu ka nei bak lo nain kai uar ngai ngai ve ko ti kha ka van chim duhmi si le Lai min ka neih lomi belte hi a poi pa nain upat hnu vai sak cu santlai ti lo. Cucaah cun Melvin le hin ka thih tiang va si te ko seh ti kha ka van chim duhmi si. Le zei ruangah dah tuzing ah hin power abuse timi hi kai thim kan ti si ahcun tu lio ah kan vawlei cung nih an i buaipi cemmi cu power abuse, abuse hi si. Nawl ngeihnak ding cang loin hman thil ti khawhnak hman sual timi hi vawlei cungah an buaipi cemmi si tu lio ah. Cu ve bantuk cun kan Kawlram zongah kan buaipi ngai ve mi si. Innchungkhur khar zongah kan buaipi ngaimi si. Khrihfabu zongah kan buaipi ngaingai mi si. Pumpak nih hin nawl ngeihnak thil ti khawh nak hi kan nei cio dih hna. Kan thil ti khawhnak hi a sining tein man loin ningcang lo kan hman ahcun thihnak dawh si cu. Tiu tuchun in khua fakpi ruat hmanh u nem deuh kan chim lai. Online hna in si ṭung le te fakpi chim kan duh zongah hei purhdap te ko nem deuh kan chim lai. Cucu ka thinlung ah um tuk caah ka vun chim duhmi si. Tuchun ni caan hin power abuse ruangah hin kan dawt tukmi hna, kan naule hna, kan fale hna tuchun ni caan ah hin zei dirhmun dah an phanh ruat hna usih timi te zong kei cu i nuamh caan si lo hi tu lio caan hi. Na thil ti khawhnak kha nang zeitindah na hman ve ti timi te zong ruat ṭi nau ti ka duh ngaingai mi si tuni caan ah hin. Le kei ka phungchim hi ka cawl tuk tawn le ti a ka thei lo nak ahcun evangelist an ka ruah tawn cu kai chok pah le ti hnan ka um pah thul le evangelist ka si lo hi aw pastor dawh ka si ka ti tawn nak an hna ngam deuh rua. Le khati khan ka um tawn le ka vun cawl pah zong khan a ruah zi thiam u. Kei ka phungchim i cu a tawite minute 30 nak tam ka chim lo. Atu bantuk ni sunglawi balte hi nazip khat chim ka hmang. Cucu si cu lo ah cun ka phungchim a sau a timi an um bal lo ni sunglawi lawnglawng ah. Faron Christmas an tuah lio ah Reverend Chan Chan Cung Dim a si kha Baptist biakinn ah phung ka chim le a donghnak zan ah nazi pakhat le minute panga ka chim. Bible sianginn kan dihnak kum ah khan si le ka hawile nih thaizing ruksai te kan i bei kan kal pa ahcun siavin na phungchim caah na ter tik cun nazi pahnih na chim te lai hi on ka ti. Cunak cun phungchim hi sau ka chim bak lo tu bantuk ni sunglawi lawng ka chim timi te zong kha vun thei hna usih law. I vei kanmah tlanglei kong khi vun chim ning law te kan Khrihfa upa nih a ka ruahmi si le cucu lungding nutung pahnih khi aw thlantlang an tlawng cu. Farun le lungding kar hi a cho ngai cu a kal balmi nan theih ko la. Kal le an tha di tuk le hlan lio chan deuh kha si. Faro nih khetmi deuhmi an si le kanmah vanzang tlang ahcun tio lakphak tisa in zong phunphun standard ngai um cangmi an si cu. Le an tha ba tuk le lakphak ti din ni tim cu aw. Le keimah zong hi tu tiang hin lakphak ti cai ka thiam ve lo cu. Dawr nih chu chu paw cia sing pungman belak an vun ti khin kal vai vuan dih le na nok ka ti pungman peng ka cah. Le cu bantuk cun lungding te pahnih kha an tha ba tuk le lakphak ti sain khan ṭhu le Faro lakphak ti zuar nih nih khan zeitin thla ti na kha zei thla nan din la pungman maw ciah sik maw chu sik maw a pawh deuh in maw a vun ti hna ti khan awlok chong cang. Khuatalei ka ka maw nang vun cah ko nang vun cah ko an i ti le an cah ngam ti lo. An nih nih an theihmi cu donat le i cio kuai lawng an theih cu. Cu tikah cun kha vun chim zok u pungman maw chu sing maw ciah sing maw a vun tin hna le a hawi nu nih ah ca lo ning tu donat khan vun tuah ko ti tiu ai lo ngai tung na ai hlat tuk cu tiu si dawh ngai tung i si hleng lo tiu amak ngai ka ti le Faro nu nih a theihthiam ve punghman pek ve ko hna Le ka hei chim duhmi cu zei dah si? Tuchun ni caan ah hin aw si dawh ngai ṭung i si leng lo ṭihnung tukmi dawh si cu. Ti ai lo ngai ṭung i ai hlatmi ṭihnung taktak mi si. Khrihfa upa zong hi mu suit he necktie he lai thil special te kan kal ko lai nai no. Ai lo ngai ṭung i ai hlat tukmi Khrihfa upa si fawi te hi aw. Pastor zong cu thiamthiam cu dawh kan si cu. Tiu. Vawlei cung hin ṭihnung cem mi zei thla si tiin hal hna ning law nuclear hriamnam a timi nan um la cu aw. Meithal timi nan um lai a si nemmam lo na pawngkam te um. Vawlei cung i ṭihnung cem mi hi a ṭuh dawh si cu. Ai lo ngai ṭung ai hlat tukmi si dawh ngai ṭung i si thlang lo hi. Pathian ca hin zumtu a ṭuh si kei ka ṭih tuk cu. Na chungkhar caah na nupi kha a ṭuh si sual lai cu phan um ngai cu. Samson hi nupi dawt te Delilah nei nain a ka cun kan dawt tuk ee tiah a thlim nain a ca thihnak si nupi ṭuh dawh si cu. Pathian ca hin nangmah le keimah zong a ṭuh si lai phan um tuk hi aw. Cucaah cun vawlei cung i ṭihnung cemmi hi a ṭuh dawh rak si cu. Kha kan Bible carelmi kan vun kal lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha baptisma tipil a in dih hnuah Thiang Thlarau nih um hnawh cang. Cu tikah Pathian nih Thessalon ramro car ah lam a hruai. Ramhring lak man ah si lo Thessalon ramro car ah ni 40 le zan 40 ti lo le rawl lo in um cu ti Pathian thiang thlarau nih a vun thomh hnu ah cun ni 40 le zan 40 ti lo le rawl lo in a um. Cu lio te ah cun aw Satan hi kuat a la ve cu. Tiu Satan nih zeitindah ka tukforh khawh lai timi te kha ai zuam. Le Satan a fim ning hi minung hi Satan nih tukforh a kan duh ahcun kan derthawmnak te kan chambaunak te kha ngiat riangmang in dawh a kan tukforh tawn cu. Lam na kal tikah khin lung nganpi khi zei. te nai pa in na tlu hrim la lo. Lung takep te nai pa ruang do na tluk cu. Tukforhnak hi thil lian ngan pipin ra liam lo cu. Thil hme tete nai ruah lo pi khin do rat ko lai cu. Cu ve bantuk cun Jesuh Khrih zong kha Satan nih a derthawmnak cu a pawṭam tukmi te kha hmuh. Hi Pathian Fapa Jesuh hi a pawṭam tuk i ti le rawl in ka tukforh lai ti ai tim cu. Cu tikah zeitindah a ti kan ti sin nangmah hi Pathian fa na si lo maw? Nangmah Pathian fa na si si ahcun khi lung khi na thil ti khawhnak na power kha hmang law ti cu changreu ah canter ko ngat te. Tuak hmanh u. Tuchun nih nangmah le keimah cu ti Satan nih a kan tukforh ah khan kan pawṭam lio tuk cun kan thil ti khawhnak kan power kha kan hman lai le changreu kan canter men lai cu. Ruat hna hmanh u sih. Ruat hna hmanh u sih. Asinain Jesuh Khrih nih cun zeitindah ti? A dang dain a leh ko. Ni ni caan Khrihfabu rian kan ṭuannak thil hme tete in tukforhnak ra ve cu aw. Thla kan rem nan na thiam tuk ti zong khi tukforhnak si kho ko cu. Thawngṭha kan chim i ah na thawngṭha chim ṭha tuk ti zong khi si men ko lai cu. Khrihfabu tlang rian kan si tikah a fel tukmi nak ah na fel tuk ee na fel tuk timi hna khi a si men lai cu. Minung kan si tikah thangṭhat hi kan duh tuk cu aw. Sinain kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei a tlonlen lio ah khan thangṭhatnak vi khat te lawng a comi pa a si. Cucu Jerusalem i sunglawi ngai rak luh lio te lawng kha a chan chung vi khat te lawng co. Thangṭhat co hi tuchun ni caan duh tuk ding si lem lo. Na fel tuk, na phungchim a ṭhat tuk, Khrihfabu rianṭuan ai thawh tuk zongah khan kei cu Bawipa caah zeihmanh ka si lo kan ti khi Bawipa le kar khat kan hlan si kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Jesuh nih cun hitihin a hun leh cu Cathiang nih pei minung hi rawl lawng a nung lo Pathian nih a chimmi a bia paoh cu a ca nunnak si ko ee tiah Bible ca hmang tein a leh ko. A power kha a canter ai hrimhrim lo. Tuak hna hmanh usih kan Pathian hi a ṭha tukmi si. Cu tikah Satan kha a lung si ṭhan lo i a hruai ṭhan. A hruai ṭhan, a kalpi ṭhan i biakinn par palek te a kaipi ṭhan. Cu tikah Satan nih zeitindah ti, nangmah cu Pathian fa na si lo maw? Hika biakinn par in vung zuang law ti. Na thil ti khawh ṭhawnnak na power kha na hman lai i vanmi pawl kha a ming na pek hna lai i na kut na ke an in domh tlai lai i na ke zong a kiak lai lo, nai khawng lai lo ti an ti. Asinain nangmah le keimah cu atu chun ni caan ah khan khati khan Satan nih kan tukforh selaw kan thil ti khawh ṭhawnnak hi kan hman sual men lai cu ruamkai ngai in kan hman men lai cu tiu Minung kan si tikah ee tiah thangṭhat duh tukin sinain Jesuh nih a lehmi cu Bawipa na Pathian kha va hneksak hlah tiah Baibal ca nih ti tiah. Bawipa na Pathian kha va hneksak hlah ti. Pakhat pa cu aw hitihin Pathian a hneksak ve cu. Lo a vat a vat i a lai ah thingkung nganpi a um. Cucu Pathian a neksak i thlacam a zum tukmi si. Thla ka cam lai i Pathian hi thingkung pi ka hau piak ka ti lai le ai hau bak la tiah thlacam a zum tukmi pa a si. Cu tikah thlacam a dang vialte a hau dih a lai ah thingkung pakhat siah Bawipa mah thingkung pi a ngan tuk le na thil tikhawh ṭhawnnak hmang law ka hau piak tiah thla cam. Thla a cam lio pi kan Pathian nih zeitik dah hau lai ti a bih pah cu mit te on pah cu thla a cam le a hau cang hnga maw tiah khan a ngiat lengmang le a hau hlei lo le kha pa kha ai palhnak cu thlacam a zum tuk. Sinain zumhnak tu in thla kan cam ding si kan Pathian nih sunpar co ko seh. Thlacam kha zum hlah, zumhnak tu in thlacam. Pathian nih thlacam a leh lo um lo. Thlacam na zumh ahcun Bawipa na hneksak si. Sinain zumhnak tu in thla kan cam ding si. Ngang rih a kan ti caan um. Asilole a cop le cil a kan leh caan zong um. Asilole kum hra hnu zong hin a kan leh caan um. Keimah zong hi thla ka cam ni. Bible siang kai ka hal le pastor ka ṭuan hnu kum hra hnu lawng Bible siang kai ṭhannak ka pek cu ka lungdongh hnu ah khin ka beidong cikcek ka saih ku zin zong um ti lo. Cu hnu ah cun dawh ka lei le ka kai cu. Chim duhmi cu minung hna kan lungdongh hnu Bawipa ai phuang cu. Minung hna kan lungdongh hnu Bawipa ai phuang ti hi thei peng hna usih. Cucaan tuchun i caan ah hin ka cumpi pa le zaangfahnak Zumtu hna hi kan i tinhmi hi vawlei chaw le va sui le ngun rak si lo cu. Kan i tinhmi cu zungzal nunnak eternal life kan i tinhmi cu si. Vawlei chaw le va sui le ngun hi kan i tinhmi si selaw cu aw tuchun ni caan ah hin kan ngaihchia tuk la ti. Tuchun ni caan ah thlantlang i biakinn ṭhaṭha, innlo ṭhaṭha a ngeimi hna kan thachia hna hlah usih. Cu nak i a sunglawi deuhmi Jesuh a neitu zumtu si hna usih. Jesuh nih a neih lomi zeihmanh um lo. Biakinn ṭhaṭha, property ṭhaṭha kan neih ṭung i Jesuh kan neih lo ahcun phungchimtu nih pokpalawng lawng te si ti kha. Cucaah cun zeihmanh na biakinn ṭhaṭha a ciam dih, na inn lo ṭhaṭha, na innchung thilri ciam dih hmanhseh Jesuh neitu si hna usih. Paul nih nundan ka thiam cang ti kha, sifah zia ka thiam cang ti, harsat zia ka thiam ti, lungretheih zia ka thiam cang ti kha Bible ca nih a kan cawnpiak. Emmanuel Khrihfabu hi nan i mia tuk biakinn ṭhaṭha, property ṭhaṭha, instrument ṭhaṭha nan neih pinah Jesuh neitu nan si lai ti ka zumhmi si. Nan i miak tuk. Elisa le Elijah double thluachuah thluachuah a let hnih a ting comi nan si lai dah ti ka ruah. Nan i miak tuk. Mi zeimaw cu biakinn ṭha ṭha eh lo ṭha ṭha an nei Jesuh nei lomi zumtu kan tam tuk hi. Cucu Bible ca nih pokpalawng lawng te ti. Vawlei chawva cu kan kaltak dih te lai cu ni nikhat ahcun sihmanhsehlaw Jesuh neitu nun i tim hna usih. Cucu Pathian nih duhmi si. Kan i tinhmi zong si fawn. Rum ruangah si selaw Laimi vancung khua kai ding kan um la lo cu. Kannih Laimi hna cu chim tlak lo vawlei cung level ah cun ti. Sihmanhsehlaw zumtu hna nih Jesuh neimi kan si ahcun ai nuam cemmi, a hlawk cemmi dawh kan si lai cu. Israel miphun hi the chosen people Pathian nih a thimmi miphun an si hna. Egyptian Egypt sal ah kum 400 le kum 30 sal an tang cu. Cu lawng a za rih lo Babylon sal ah kum 70 an tang rih tiu a tam tuk cang. Kanaan ram pennak dingah an kal an lungrethei harsatnak phunphun an tang an tong. Kannih Laimi zong hi aw kan i nuam peng lai Khrihfa mi kan ti ding si lo. Bible ca nih fiang te zumtu mi le fa hna hi harsatnak lungretheihnak phunphun a tong dingmi kan si. Tuchun ni caan zong kan tong. Thlantlang a ciam dih. Ni ni caan ah kan sian lo tu kan nau le an nunnak dih an liam kan tong cuahmah la kan beidong hna hlah usih. Prophet Nehemiah bantuk si hna usih. Nehemiah ka uar tukmi si. Zei thil a tuah lai paoh thla a cam zungzal mi pa si. Nehemiah hi. Zei thil a tuah lai paoh thla a cam hmasat zungmi prophet ahcun Nehemiah pakhat hi si. Nehemiah cu aw cupbearer cupbearer an ti le siangpahrang kut tangah hrai kengtu tlangbawi pakhat dawh si cu. Siangpahrang ti le rawl eimi, siangpahrang inn le lo a ṭhutomi, ai nuam tukmi pa a si nain Pathian nih a fialmi rian a kal. Thil ti khawhnak nganpi a neimi si nain a sunparnak kaltak dih le kulhnak vanpang siam ding ah ai thawhmi pa Nehemiah a si. Cu ahcun khatlei in hriam ai tlaih i khatlei in a rian ṭuanmi pa Nehemiah a si. Cu hlan ahcun a tuah lai pawn thla a cam zungzalmi a si. Ruat hna hmanh usih. Tuchun ni caan na thil ti khawhnak hi zei ca dah na hman ve? Tuchun ni caan ai lawm tuk ding kan si lo hi aw. Nehemiah bantukin kan thil ti khawhnak hi zei ah dah kan hman ve? I check hna usih. Pathian sinah kan thil ti khawhnak hi ee kutsamnak in a si lo ma thlacamnak tal in ṭan la hna usih. Kan beidong hna la si Bawipa nih kan ca chiahmi um ko. Nehemiah kha cu ah ni sawm ne ni nga ni kulhnak vanpang an sak ding kum 12 a ram ca rian a ṭuan rihmi pa a si. Tuchun ni ah hin inn lo tang a nuam ngai um ding kan si thlu hna lo hi aw. Kan Pathian hi ṭha tein biaktlak Pathian dawh si cu. Thleidan hmang lomi kan Pathian dawh si cu. Cucaah Salm 55 15 zeitin dah ti? Harnak nan ton tikah ka au law kan khamh hna lai i nan ka thangṭhat lai ti kan Pathian nih sunparnak co seh. Cu caan harnak kan ton a Bible caan i fiang tein te Pathian sa thla cam hna usih, hal hna usih. Cucu Pathian nih fiang tein Salm 55 kan fialmi si. Cu lawng si lo, Bible ca Matthai chung um a si. Mi pakhat nih vawlei hi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun a miak lai maw, miak hlah, a nunnak cu zeihmanh a caw ṭhan kho ti lai lo ti. Vawlei chawva in kan nunnak cawk khawh si lo. Vawlei fimthiamnak in cawk khawh si lo. Tuchun ni caan ah hin Cucaah cun Pathian a kan fialmi cu amah number one kha si. Cucaah tukforhnak ah lamkim dawh rat cu. Rum tuk ruangah Pathian number one kan chiah lo ahcun cucu kan tlaunak tukforhnak si ve. Sifah tuk ruangah Pathian number one kan chiah lo cu zong cu tukforhnak si ve. Pathian nih muidawh a chek lo eh. Sifak a zoh lo eh. Mirum zoh lo eh. Mathai dal nga pariat ah zeitin ti lungthin a thiangmi cu lunglawm in nan va si dah Pathian nan hmuh lai ti. Hallelujah. Bawipa kan thangṭhat nain lungthin thian kha Bawipa na kan fial cu. Na rum ruangah, na sifah ruangah, na muichiat ruangah a sign lo. Lungthin a thiangmi cu lunglawm in nan va si dah Pathian nan hmuh lai ti. Tu chun in Pathian hmuh dah kan fial cu. Thil ti khawhnak hi innchungkhur kan kan neih cio dih i kan fale nih rian kan fial na a kan el kan thinang tuk. Cu ve bantuk in Pathian duh ning lo in kan thil ti khawhnak hmang riangmang in Pathian kan thangṭhat duh lo cun Pathian ngaihchia tuk ve cu. Nupi le zong thil ti khawhnak nan nei cu, pasal le zong nan nei, kan fale zong kan nei dih, bawi zong nih neih, chia zong nih nei dih. Innchungkhur khar i aw, nu cheukhat cu aw, thil ti khawhnak ka nei ti phun pasal le tei ai timmi kan tam tuk. Ka pasal cu ka ti le duh pawn ka ti khawh ka fial khawh ti kan tam tuk cu aw. Pa tham cu kan fim tuk te, thlachiat kan ruat cu. Tiu kan hmual pho sual lai kan ti le kan nupi le zei ti aw si ko si ko kan ti cu aw. Pa kan fim ning e amak te aw. Cu ahcun nupi le kha an sopaw le an vun ti ṭhan nan pasal na tei deuh deuh le ka hrut deuh deuh ti kha vai thei ko. Pasal le a tei deuhmi paoh hi nupi le hrut deuh deuhmi dawh nan si cu. Efesa va rel u Efesa chungah ti nu nih zeitindah kan um ding pa nih zeitindah kan um ding fiang te an cawnpiak ko la. Cucaah cun va thei hna usih, va ruat ve hna usih. Ka pasal ka tei deuh paoh le ka hrut deuh deuh ti kha vai thei ko. Cucan kan thil ti khawhnak hi tu chun ningcang lon hmang hna hlah usih. A sining tein hmang hna usih. Vuikhat ah unau pathum an um le cu unau pathum cu an ṭa pakhat te an neihmi si an dawt tuk le an naupa an ṭa te kha nupi ṭhi ding si cu aw nupi ṭhi ding si le sut cawk ah angki bawngbi lehthahnak cawk ah an i thawh le an kal le an unau ṭa farual tein lungtling tein an cawk le bawngbi balte kha zung hnih hrawng te a fual deuh zoh ah khin tlawmpal zoh chia deuh sana hi cu poi lai lo an ti le ṭha tein an pek le cu cuai tein an lawi an in an chiah zan an i ciammam le a u deuh pa kha a lungre thei ka dawt tukmi ka nau si ṭung le le ai thah la le i a bawngbi hi a fual deuh le a zoh chia la ti le thawngpang ngai le um ka nau le ni hngilh dih cang a ti le a tho cu khi tein tho le bawngbi kha a vun sam le um zung hnih zung thum hrawng a fual deuh si kaw ka cik la ti cerep te kha ai lak le a cik le zung thum tluk a cik le a vun bil le ṭha te le ṭhit le a chiah ṭha le ai nuam tuk cang ka naupa i thaizing nupi ṭhit tik cu a hmual pho ti la lo fit seih bang ka cit piak cang ti le it le ai nuam tuk sei ku in le ai hngilh tlawmpal ai hngilh cang thawngpang daih khan An farnu kha a lungre thei tuk ve ai. Ai ze ka ṭapa bawngbi kha a fual deuh si kaw si kho la lo. An i hngilh kar tein tho ko ning ti. Tho ve le cerep cu ai lak ve cu aw thli te zung thum hrawng cu vun tah ve ai. Riam riam le vun cik le ṭhit le ah seihchiah bak si cang thaizing cu ai dawh tuk cang lai ti le ai lawm tuk le ṭha te original bantuk te a bil le ai hngilh diam ko. Le thaizing le thah zan cu caan cu a cu cang le cu cuai te cu ni ken cu ni ken le biakinn a bantuk khan a khan kha thil thlen cang caan si cang la ti amo le kawi pawl khan diar ti le anni kha thil an vun thlen ciammam cu a za bak khan vui hnih cu cik cu si cang ko te matu machine le ai thak om hi cu hmual pho cik cak ko matu machine. Indira Gandhi nih khan a pa Gandhi kha ka ram hruai khawhnak ding hin zeitindah ka hruai lai ti kha ruahnak rak hal an ti cu. Cu i a pa Gandhi nih Indira Gandhi rak chimmi cu never do anything in secret ti. Zeitik hmanh ah a thli tein rian rak ṭuan hlah ti kha na ram hruai khawhnak dingah mipi hruai khawhnak dingah a thli tein rian rak ṭuan hlah ti kha biaro a rak vui ta cu. An unau rual pathum te a thli tein an power an thil ti khawhnak kha an hman tikah cu an ṭapa cu a hmual pho ko si lo maw? Khrihfabu rian kan ṭuannak zong hi no a thli te rian na ṭuan ahcun Khrihfabu mualphonak dawh si cu. Kei hi thil ti kho ngai ka si ko ai ti Khrihfa upa pakhat nih nawl ka nei ngai ti a thli te rian na ṭuan cu no Khrihfabu mualpho la. Chungkhar zong a nu cem nih a thli te rian ṭuan ahcun chungkhar mualphonak si. Kan ram ca zong a thli te rian ṭuan mualphonak dawh si cu. Cu caan zeitik hmanh a thli te rian ṭuan hna hlah usih. La Judah Iskariot zong kha a thli tein rian a ṭuan ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih kan rak tlaih phahnak si cu. Cucaah cun a thli te rian ṭuan, thil ti khawhnak ka nei ai pat te thli te rian ṭuan hi Pathian zong nih a duhmi si lo. Hmualphonak ngaingai si. Hruaitu a simi nih a thli te hrimhrim rian ṭuan ding si lo. Kei thil ti kho ka si, power ka nei ti hna hlah usih. Ka vun peh la, Khrihfabu hruainak in mi sualnak kawl lengmang khi zawtnak ka nei ti vai thei. Zawtnak hi ee kei cu ka dam ko ti hna hlah usih. Cancer te hna, pawfa te hna sila si. Mi ṭhat lonak lawng te na hmuh ahcun nang kha zawtnak na neih si cu. Mi ṭhat lonak nak mi ṭhatnak hmuh kha tim hna usih. Cucu Khrihfa nun dawh si cu. Nan Khrihfabu ah Khrihfa upa nih mi chiatnak lawng te a hmuh cun kha pa kha cancer zawtnak a nei. Zei zawtnak? Mi chiatnak hmuhnak zawtnak dawh neih cu. Pathian zong nih duh lo. Mi ṭhatnak zoh hmuh thiam khi dawh Pathian nih duhmi si cu. Na hawikom zongah khan mi chiatnak lawng te hmuh in rem la lo donghnak ahcun thluachuah zong um lo cu aw tiu. Cu caan lung i rualnak ahcun mi ṭhatnak hmuh ka tim hna usih. Rian ṭuan khawhnak cun mi ṭhatnak hmuh tim hna usih. Soisel tuk kha Bawipa nih duh lo. Jesuh cu dai tein um peng a let bal hna lo kha tiu. Kan Baibal relmi ah khan kan vun zoh rih hna lai. Judah miphun hna nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu Matthai dal 20 le dal 7 caang 40 le caang 2 ka relnak ah khan vailam an tah lio kha an hmuh tikah ya Pathian fapa cu si ne lo maw? A thil ti khawh ṭhawnnak a power kha hmang sehlaw Rom ralkap vialte that dih hna sehlaw amah le mah kha i khamh sehlaw pei kan zumh khawh lai cu tiah Judah mi pawl nih an au hnawh cu tuak hna man usih. Aman Jesuh Khrih nih kan Rom ralkap vialte zong kha a thah khawh dih ko hna. Cun amah zong kha vailam cung ah a kham kho ko tuchun ni caan ah hin. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thil ti khawhnak a hmannak cu vawlei misual a thi dingmi nangmah le keimah zungzal nunnak kan hmuh khawhnak ding ca dawh vailam ah thihnak ai manmi kha si cu. A thil ti khawhnak a hmanmi cu vailam cung i thihnak kha si. Cu zei ruangah nangmah le keimah kan nunnak ding ca a si. Cucaah cun tuzing caan ah kan thil ti khawhnak kan hmanmi hi zei ca dah kan hman? Kan ram ca hmang hna usih, kan mino ca hmang ko hna usih, kan khutte zong sam deuh ko hna usih, thlacam hna usih. Nangmah ca ruat hna hlah usih. Na chungkhar ca lawng ruat hna hlah usih. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha a power a hmannak kha amah luatnak ca a si lo. Vawlei mi vialte khamhnak ding ca vailam ah thihnak ai ham kha nangmah le keimah zong kan ram thlennak ding ca kan chungkhar Khrihfabu ṭhatnak ding ca hi naw kan thil ti khawhnak kha ningcang tein hman hna usih timi te kha tawi tein chim ka duhmi cu si. Ṭhahnem santlai sun Pathian sualnak kan pek piak seh.